Assalamualaikum, penyebab tidur mendengkur dan cara mengatasinya. Mendengkur adalah suara yang dihasilkan saat seseorang tidur yang disebabkan oleh gangguan aliran udara melalui saluran napas. Meskipun mendengkur umumnya dianggap sebagai hal yang tidak berbahaya, tapi bisa menjadi masalah yang mengganggu kualitas tidur dan kesehatan, baik bagi penderitanya maupun pasangan tidur. Penyebab umum mendengkur adalah yang pertama itu kelebihan berat badan. Kelebihan berat badan dapat menyebabkan tidur mendengkur karena adanya penumpukan lemak di sekitar leher dan dada. Lemak tersebut dapat menekan saluran napas, menyebabkan penyempitan saluran udara dan mengganggu aliran udara yang lancar saat tidur. Ketika udara mengalir melalui saluran napas yang sempit, terjadi turbulensi yang menghasilkan getaran yang menghasilkan suara mendengkur. Solusi untuk mengatasi mendengkur pada orang dengan kelebihan berat badan adalah yang pertama itu menurunkan berat badan. Menurunkan berat badan adalah langkah utama untuk mengurangi mendengkur yang disebabkan oleh kelebihan lemak di sekitar leher dan dada. Dengan mengurangi berat badan secara keseluruhan, teman-teman juga akan mengurangi penumpukan lemak di area tersebut, mengurangi tekanan pada saluran napas, dan meningkatkan aliran udara saat tidur. Yang kedua, olahraga teratur. Melakukan olahraga secara teratur membantu dalam penurunan berat badan dan perbaikan kesehatan secara keseluruhan. Olahraga yang fokus pada penguatan otot-otot pernapasan dan otot inti seperti yoga atau latihan pernapasan dapat membantu memperkuat otot-otot di sekitar saluran napas dan meningkatkan kontrol pernapasan. Yang selanjutnya, perubahan pola makan. Melakukan pola makan sehat dan seimbang dapat membantu dalam penurunan berat badan. Konsumsi makanan rendah lemak, tinggi serat, serta menghindari makanan yang dapat menyebabkan penumpukan lemak seperti makanan olahan dan makanan tinggi gula dapat berkontribusi pada penurunan berat badan secara efektif. Yang selanjutnya, hindari makan sebelum tidur. Menghindari makanan berat sebelum tidur dapat membantu mengurangi penumpukan lemak di sekitar saluran napas dan mengurangi kemungkinan mendengkur saat tidur. Penyebab umum mendengkur yang kedua itu karena kurang tidur. Kurang tidur itu sendiri tidak secara langsung menyebabkan tidur mendengkur. Namun ada hubungan antara kurang tidur dan meningkatnya kemungkinan seseorang mendengkur saat tidur. Beberapa faktor yang terkait antara kurang tidur dan mendengkur itu yang pertama karena kelelahan otot. Kurang tidur dapat menyebabkan kelelahan otot di sekitar saluran napas. Ketika otot-otot ini menjadi lelah, maka ini dapat menyebabkan penyempitan saluran napas dan terjadilah mendengkur. Yang kedua, karena posisi tidur. Saat seseorang merasa sangat lelah karena kurang tidur, mereka cenderung tidur dengan postur yang kurang ideal. Misalnya, mereka mungkin tidur dengan posisi tidur yang tidak mendukung aliran udara yang baik. Ini dapat menyebabkan penyempitan saluran napas dan mendengkur. Solusi untuk mengatasi tidur mendengkur yang terkait dengan kurang tidur, yang pertama itu tidur yang cukup. Pastikan teman-teman mendapatkan waktu tidur yang cukup setiap malam, yaitu sekitar 7-9 jam bagi orang dewasa. Tidur yang cukup membantu menjaga otot-otot tetap segar sehingga dapat mengurangi kemungkinan kelelahan yang dapat menyebabkan mendengkur. Yang kedua, tidur dengan posisi yang baik. Cobalah untuk tidur dengan posisi yang mendukung aliran udara yang baik. Hindari tidur terlentang karena ini dapat mempersempit saluran napas. Tidur dalam posisi miring atau dengan kepala sedikit terangkat mungkin lebih nyaman dan membantu mencegah mendengkur. Yang selanjutnya, perbaiki kualitas tidur. Selain durasi tidur yang cukup, pastikan teman-teman juga menjaga kualitas tidur yang baik. Hindari faktor-faktor yang mengganggu tidur seperti suhu ruangan yang tidak nyaman, kebisingan, atau penggunaan perangkat elektronik sebelum tidur. Yang selanjutnya, atasi masalah tidur kronis. Jika teman-teman mengalami kesulitan tidur atau masalah tidur kronis seperti sleep apnea atau insomnia, konsultasikan dengan dokter. Penyebab umum mendengkur yang selanjutnya itu dikarenakan gangguan pada hidung. Gangguan pada hidung dapat menyebabkan tidur mendengkur karena dapat mengganggu aliran udara yang masuk dan keluar melalui saluran napas. Beberapa gangguan hidung yang dapat menyebabkan tidur mendengkur meliputi yang pertama itu karena polip hidung. Polip hidung adalah pertumbuhan jaringan yang berlebihan di dalam hidung. Polip hidung dapat mempersempit saluran nafas, mengganggu aliran udara, dan menyebabkan tidur mendengkur. Yang selanjutnya karena alergi hidung. Alergi hidung dapat menyebabkan peradangan pada membran hidung. Ini dapat menyebabkan penyumbatan hidung, perubahan dalam aliran udara, dan pada akhirnya menyebabkan tidur mendengkur. Yang selanjutnya karena sinusitis.
Sinusitis adalah peradangan pada sinus yang dapat menyebabkan sumbatan hidung, keluarnya lendir berlebihan, dan pembengkakan. Hal ini dapat mempengaruhi aliran udara dan menyebabkan tidur mendengkur. Solusi untuk mengatasi tidur mendengkur yang disebabkan oleh gangguan hidung adalah yang pertama itu kita konsultasikan dengan dokter THT. Jika teman-teman mengalami gejala gangguan hidung yang mengganggu tidur, penting untuk berkonsultasi dengan dokter spesialis THT. Dokter akan melakukan pemeriksaan fisik dan mungkin merekomendasikan tes atau pemeriksaan tambahan untuk mendiagnosis penyebab gangguan hidung. Yang selanjutnya, terapi medis. Terapi medis dapat digunakan untuk mengatasi gangguan hidung yang mendasari seperti deviasi septum nasal atau polip hidung. Ini mungkin melibatkan penggunaan obat-obatan untuk mengurangi peradangan, memperbaiki aliran udara, atau mengobati alergi. Penyebab umum mendengkur selanjutnya itu dikarenakan tidur dalam posisi telentang. Tidur dalam posisi telentang dapat menyebabkan tidur mendengkur karena posisi tersebut dapat memperburuk atau memperkuat penyempitan saluran napas. Berikut adalah beberapa alasan mengapa tidur dalam posisi telentang dapat menyebabkan tidur mendengkur. Yang pertama, relaksasi otot-otot tenggorokan. Ketika teman-teman tidur dalam posisi terlentang, hal ini dapat menyebabkan otot-otot di sekitar tenggorokan menjadi lebih rileks dan jatuh ke belakang. Hal ini dapat menyempitkan saluran napas dan mengganggu aliran udara yang lancar saat tidur, menyebabkan getaran sehingga terjadi mendengkur. Yang selanjutnya, penumpukan jaringan lemak. Posisi telentang dapat memungkinkan penumpukan jaringan lemak di sekitar leher dan dada yang dapat menyebabkan penyempitan saluran napas. Lemak tersebut dapat menekan saluran napas dan mengganggu aliran udara saat tidur, sehingga menyebabkan mendengkur. Yang selanjutnya, karena posisi lidah. Tidur dalam posisi telentang juga dapat menyebabkan lidah jatuh ke belakang dan menutup saluran napas. Ini terutama terjadi pada orang dengan lidah yang lebih besar atau yang memiliki kelebihan jaringan di sekitar leher. Solusi untuk mengatasi tidur mendengkur saat tidur dalam posisi telentang, yang pertama itu tidur dalam posisi miring. Tidur dalam posisi miring dapat membantu mencegah penyempitan saluran napas dan mengurangi kemungkinan mendengkur. Cobalah tidur dengan posisi miring. Ini membantu menjaga saluran napas tetap terbuka dan memungkinkan aliran udara yang lancar. Yang selanjutnya, gunakan bantal yang sesuai. Menggunakan bantal yang sesuai dapat membantu menjaga posisi tidur yang baik dan mencegah jatuhnya otot-otot dan jaringan lemak ke saluran napas. Gunakan bantal yang mendukung leher dan kepala dengan baik, dan jika perlu, tambahkan bantal tambahan di bawah kepala atau dada untuk mempertahankan posisi tidur yang lebih terangkat. Penyebab umum mendengkur yang selanjutnya itu dikarenakan pilek. Pilek atau flu dapat menyebabkan tidur mendengkur karena adanya peradangan pada saluran napas atau yang dapat menyebabkan penyumbatan hidung dan kesulitan bernapas. Berikut adalah beberapa alasan mengapa pilek dapat menyebabkan tidur mendengkur. Yang pertama itu karena peradangan hidung dan sinus. Selama pilek, hidung dan sinus mengalami peradangan. Hal ini menyebabkan pembengkakan dan produksi lendir yang berlebihan. Penyumbatan hidung dan sinus yang disebabkan oleh peradangan dapat mengganggu aliran udara dan memperburuk tidur mendengkur. Yang selanjutnya, penumpukan lendir. Selama pilek, lendir yang berlebihan dapat mengumpul di saluran napas. Lendir ini dapat menyebabkan penyempitan saluran napas dan mengganggu aliran udara yang lancar saat tidur. Hal ini menyebabkan getaran dan suara mendengkur. Yang selanjutnya, batuk. Batuk adalah gejala umum pilek dan flu. Batuk yang berkelanjutan dapat mengiritasi saluran napas dan memperburuk peradangan. Ketika saluran napas teriritasi, aliran udara terhambat dan mendengkur dapat terjadi. Solusi untuk mengatasi tidur mendengkur yang disebabkan oleh pilek, yang pertama itu kita membersihkan hidung. Gunakan semprotan hidung untuk membantu membersihkan lendir dari hidung. Ini dapat membantu mengurangi penyumbatan hidung dan memperbaiki aliran udara saat tidur. Yang selanjutnya, jaga kelembaban udara. Udara yang lembab dapat membantu melunakkan lendir dan mengurangi kekeringan di saluran napas, sehingga mengurangi kemungkinan tidur mendengkur. Yang selanjutnya, posisi tidur yang tepat.
Cobalah tidur dalam posisi miring atau dengan kepala sedikit terangkat. Ini dapat membantu menjaga saluran napas tetap terbuka dan mengurangi kemungkinan penyumbatan saat tidur. Yang selanjutnya, pereda gejala pilek. Mengkonsumsi obat pereda gejala pilek yang tepat dapat membantu mengurangi peradangan, mengencerkan lendir, dan memperbaiki aliran udara. Yang selanjutnya, banyak minum. Pastikan teman-teman tetap terhidrasi dengan minuman banyak cairan. Cairan yang cukup dapat membantu melunakkan lendir dan memfasilitasi pengeluarannya dari saluran pernapasan. Yang selanjutnya, istirahat yang cukup. Istirahat yang cukup sangat penting saat teman-teman mengalami pilek. Memberikan waktu yang cukup bagi tubuh untuk pulih dapat membantu mengurangi gejala pilek. Kesimpulannya, tidur mendengkur dapat menjadi masalah yang mengganggu kualitas tidur teman-teman dan pasangan teman-teman. Namun dengan mengidentifikasi penyebabnya dan menerapkan perubahan gaya hidup yang tepat, teman-teman dapat mengurangi atau mengatasi tidur mendengkur. Jika masalah ini berlanjut atau semakin parah, penting untuk berkonsultasi dengan dokter untuk evaluasi dan penanganan yang lebih lanjut.